Retirement is the significant milestone in life that marks the end of a person's career and the beginning of a new chapter of their life. Teacher Celsa Tisado, kami magpasalamaton kanimo. Nasayod kami nga gibuhat nimo ang tanan aron matabangan ang imong mga estudyante nga nagtinguha nga makalampo sa ilang pag-eskwela. Bisan pa man sa mga hagit, nagpadayon ka sa pag-amuma sa mga kabatanunan. Ang imong dedikasyon, pailab ug kaayo mo'y dili namo makalimtan. Ug sa imong kabilin isip magtutudlo, kini magpabilin sa kasing-kasing ug unahuna sa imong mga estudyante. Congratulations for completing your journey for your professional journey as a teacher. Ug dili lamang kami ang gusto magpaabot sa among pasalamat kanimo. Please watch these videos. To Ma'am Celsa, thank you everything sa tanan, sa pagtudlo sa kong two boys, and enjoy your retirement and stay healthy always. We love you. Thank you. Senta Tisado, congrats sa imong 36 years ma'am sa pagtutlo o sa piling teacher. Ginaon ko, nagaan kang may paglawas. Ikaw ba sa imong retirement? Dagang salamat. Hello, Teacher Celsa. As your classroom president, ako nagpasalamat isip ka na parents, sa akong PTA president. Dako akong pasalamat kanino ma'am sa inyong pag-accept sa akong youngest son. Isip mo ang estudyante kay instead ng tanga sa lain na siya nga teacher, pero ang yung minimum sa akong bana nga pwede aral nilang nimo, pero salamat po kay wala kayo pagdaduga nga dawat sa akong youngest son. Hindi ko kayo kung pasalamat nimo ma'am sa inyong kapaayong labi na. You are also my healthy son advisor. Nangilawad ko nga mag-verify ka sa inyong 36 years na retirement. Huwag akong thank you ma'am. Silsa, bye-bye. Good evening, Ma'am Tisado. Thank you for being my teacher in grade 5 during Banilad. Thank you and stay healthy. Bye. Good evening, ma'am. Thank you for all your teaching and learning of all my classmates and I back then. And I wish you a happy retirement and ngayon ta magkita tapuhon, ma'am. Salamat jud, ma'am. Love you. Hi, teacher. I'm Curtis Welly Ake. Thank you for teaching me. God bless you always. Hi, Teacher Tisado. Thank you for everything. Be healthy, be happy. I love you, teacher. Teacher Tisado, thank you for teaching us with all your heart. I love you. Bye, teacher. Thank you, Teacher Tisado. Teach. Sa pag-teach.